Haino hailam sogo khajani takotai bukhung songrono somung channel tini ke tui phajau ka chicken hontali chana hnai bahake hontali chakai kothok kai saiman karan kai phadian video no pa sakno ro nai tongding ke buji manana nahade angoro chicken 1.5 kg na kha obono kaham kai sui poriskar kai na kha bokha tongo te bwsukui bo tongo obono poriskar kai na kha tabo kaisa togo khai dasinai hontali nani bagai oro danai togo norok tokori hingke norok karai bo hontali mano obono jotono oro daire bai sinai kahamkai ekdom haike cha khangkai belai no thogo ngate sori hamya rok tongkhangkai bo thokri cha khai belai no thogom no haike hontali boi aboni bage ang pias na kha 6ta obono kuchi kuchi khai bora bai kha pias rekhai belai no mui motomo thogo pias bisi hingkangkai ke mosoko thangbo pheko goi rekha mosoko thangbo bahai hingke belai no motom tai hasing no bo grade khai rekha ang hasing bo belai motom khainani bagai obo haike bebak no rawi rebai khangkangkai grade khai rebai khangkangkai mui belai no motomo ekdom kepekai hulkangkai hontali cha thin thogya abo hai nahadi pias bo rebai kha tabuk moso bo rekha ekdom hasing bo renai obono joton che mui ro kothok khainai obono tai kuno thok reya sungno renai hingke tabuk ang sutui bai som ke sarnai sutui reya bo saimano haipano kisi sa reirwano haino rong drop na hade ang bese kisa reire kisi sano reire kha sutui gobang reya bisi gobang rekhangke kharai thanai se angke reya bo saimano aboni bage kisa rekha tabuk som renai som 2 চামচ reirwano som no bo nahadi som rekha 2 চামচ som rir mane yagulo tabu kuno thok reya tai risum bo reya obono mix khainai ekdom kaham khai mix khainai som sutui tarpore haching mosorok jotono nangmani bagai omo haike hontali cha khangkai belai no thobo thogo hingkai tai sori hamya rok jodi nogo tongkhangkai tai sugar patient rok tongkhangkai mo haike cha khangkai belai no kaham ta sorin bagi sugar rok to thok ta cha dihini hinjaya diba aboni bagai ke mo haike hontali rogi cha khangkai borongni bagai belai no kaham ke o video no norpa esa bunai tongdi norongni bagai no omo haike jotono ang buli rebai kha tak tui kisi sari renai tam bagai hingke ang to tai mui buti rok reya aboni bagai o tui kisa tai chicken ni buti nongkhorka ambani mufurnai kholoboi ri rekha 5 minute ni yagulo nahadi kisa kisa hoku kasaka tabo khulogoi naigerenai nahadi mo hayengkha tabo kisa koli renai koli rekha hangkai tebo chicken ni buti nongkhornai ta aboni bagai tabo koli ri renai taisa kahamkai koloi haino hai kholobiri na tui nongkhorka kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel katalang tongha kai norok ani channel subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai no nango asuk no hambai mo haike kol bai kha jotono nahadi yang jotono buli re bai kha motoma se jib jibung tongkha tai sana kri kha nge tabo haino hai bono kol bai kha kholobiri nai kholobiri ma yagulo belai no hoku dulung kakha ta se khuluk nai phinai nahadi te bo butui nongkhorka tabo khai butui nongkhorma kare thok bo nongkhorka nahadi chicken e thok nongkhorka norok khai phap ni bagai no huliya na ekdom thok rok nongkhorka thok riya phano thok tongo chicken no aboni bagai bufam rok grei diba aboni no thok nongkhorota oma haike taisa haine hai koli ri phinai koli ri khangkai tebo chicken e butui nongkhorna ni bagai kahamkai koli ri kha tabo haine hai kholoboi bono songpionai obutui bebang no karan kai phoranai renai kholoboi ri jaunai nahadi jotono buti rok ranbai kha chicken rok munbai kha bekereng bai bahan subuk kak sabai ke nahadi ekdom kumonang kha chicken obo ekdom ready kha tabo hor off khlai risinai norok nang khoksai phunuguna taisa busuk chicken kumonang kha bekereng bai bahan aladang bai kha tabo hor bo off khlai rekha tabo ang kaisa mairango khai chicken khoksai nasinai nahadi kaisa mairango ang chicken jotono khoksai na bai kha busuk motom jib jibungai tongkha ekdom kothok khakhayo norok buji mangkhana hanai obo haike norok hontale chadi nongni bagai kaham sorini bagai kaham tini ni bagai singno ang sitang norok bai taisa malai phinai next video